thwio. Bono se ang kha thwio. Bono se ang kha thwio. O hayungno snamnai Kaitor, norokno ringhoro. O hayungno snamnai Kaitor, norokno naisingo. Bini bwsano kha kiphilsidi, omo le pailai kha. Bini bwsano kha kiphilsidi, omo le pailai kha. O hayungno snamnai Kaitor, norokno ringhoro. Bo twijlangno hakran khlaio, chukha swngcharni yakhraibo. Bo twijlangno hakran khlaio, chukha swngcharni yakhraibo. Nini yapri sasli phano Kaitor nono bamsogo. Nwng mwnago klai tongphuru Kaitor. O hayungno snamnai Kaitor, norokno ringhoro. O hayungno snamnai Kaitor, norokno naisingo. Yaphango Kaitorni swmai tini le chwng mankha, nangmani pohorno phaidi chwng khulumnai, phaiya phaidi mwsana. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Chuhao Kaitor ni chwngsacha, swngchar khakchangma phungkha. Phaidi chwngbo sarirok bai rwchabwi pinai hamjakmung. Phaidi chwng khulumnai, baya phaidi mwsanai. Swngcharo hamya bangrwrwk kha. Poito khlai manya bangrwrwk kha. Achomsa khairokjakmani mol paiwi thangsinai. Aboni ulo khe birman kotor, kirimasingsa nangmung sokphaisinai o hao. Tiyar wngsidi. Pandani puila o Langmani Khorang panda naitongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk song jottono hamjakma tei chibai rwui tinini pandao ang haino hai lamsokjak phio, belai khe hambai. O pandano nai naimani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khna rwgwi swrwng rwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng tini bo Kaitorni kokthai khnalaionai. Tini khe chwng Phunukjakmani bijap rem 9ni tang 1ni simi tang 6 jorano twiwi salainai tei swrwnglainai. Omo mol paiphruni kok, bahai khe painai, tamo wngnai, abono twiwi chwng tini bo khnalainai. Poito khlainairokno Subrai Jisu Khristo mol philwi tisai twlangma logi logino o hao Kaitorni jolemung sokphainai. Jolewi yak rwnai Kaitor. Tamoni bagwi jolinai? Bono poito khlai yarokni bagwi. Boni poito khlainai bwsarokno, satoknairokno bo jolijagwi yak rwnai. Suari totoro kongsini khoroksa khoroksa khe sulainai. Kaitorni jolimung kaisa kaisa khe ongkhorwi phainai. Kuk thorarok hai khe Soitan bororokno chwk phainai. Abo soi soi kuk thora le wngya, tamo khe mwtai hamyarok, Soitanrok kuk thorarok hai khe dolma dolsa khe phaiwi a Kaitorno bokya, Kaitorno poito khlaiya, borokno borok sikri sokro khlai phainai, chwk phainai. Subraino poito khlai manya borokrokno borok tekto rwphai bainai, sikri phai bainai. Tongna tekto nangsugano borok mwtai hamyarok bai jalokjakmani. A kuk thorarok hai mwtai hamyarok, Soitanrok bororokno butharnani bagwi le phaiglak, tamo khe tekto rwnani se, jaloknani se phainai. Phaidi o kokthairokno twiwi chwng tabuk kaham khe khnalainai, swrwnglainai. Tamo khe rwchapmung tangsa swkang khnai nalaigrana. Khnawi tongjanai khaphangni kichingno ang tinini o Langmani Khorang pandao Mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai haino hai khaphang yapharwi lamsok japhio. Kiching tinini pandao khe chwng khnalaiwano tei swrwnglaiwano, uansuklaiwano swmai kwtalni paithakni bwchap, phunukjakmani bwchap, rem 12 tang 1ni simi tang 6 jorano twiwi khnawi tongnai khaphangni kiching. Oro bwtang tang 1o chwng omo hai khe nuklainai. Suari khorok brwini ulni bem sukheno nokhani athukri kwlaima. Oro chwng phunukjakmani bijap rem 12ni tang 1o swijak twma tong khuktangwi nailagra siwano. Oro chwng omo hai khe swijak nuklaio, aphuru khorok brwini ulni a suari boni bem tamkha. Ang athukri kolsano nokhani hao klaijak nukha, boni yago hakorni surani rojak kha, hinwi chwng oro swijak nuklaio. Khnai tongnai khaphangni kiching naidi, hakor abo thakphlaiya kuthukmano se hwno. Chwng swkangno athukri kolnwirokno nokhani klaima nuklaijak. Abo soi soi athukrirokno. Oro bo hwnwi se a athukri hwnjago ba. Abo borokno se, borokno ble kosol. Tamo khe borok ya, akorok se wngano. Khnai tongnai khaphangni kiching, o athukri wngkha kisa alkakuk. O athukri suarirok hai khe se samung tangwi mano. Abo hai simiya, boni yago surani se rojak tongkho. Twmani surani hwnmale thakphlaiya hakorni surani, duglamni surani ta. Soi soi athukri abo hai samung tangwi se maya kiching. Chwng poito khlailaio a athukri Soitan se wngano hwnwi. Abono baksa khe Khristoni ari hwnwi uansukbaio. Hinkhe ba hwnwi mano, Khristoni ari abo Soitan borok wngwi achaimani se hwnwi. Tamo khe ang le abo hai khe kha kaya. Ang sana naima khe hai se Khristoni ari Soitan bai chubokjaknai se. O athukri abo Soitan abono twiwi sajakmani kwbangma kok phunugwi sajak tongo. Isaiah bijap rem 14ni tang 12o Isaiah swio, "O phungni bwsla Lucifer, nwng bahai khe chukhani kwlaiwi phailang, bahai khe kagwi phaile o hor hao kwlai phailang, hakhe dopharokno nwng je muchungtwi thwngphegwi tongphailang," hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Khnawi tongnai khaphangni kiching Luk swimani kothoma kaham rem 10ni tang 14o chwng khuk tanglaijak. Subrai Jisu Khristo hai hwnwi sakha, "Ang Soitanno nokha philikma hai khe nokha sakani kwlaima nukha," hwnwi. Khnai tongnai khaphangni kiching, omono a athukri kwlainai hai wngwi tongkha, naidi. Paul bo haino sajak, Korin bijap kangnaini rem 11ni tang 14o, abo uanama singsa samung ya. Soitan bo pohorni suarirok hai khe sakno mol philwi mano, hwnwi Paul sajak. Khnawi tongnai khaphangni kiching, oro khe chwng teibo kaham khe Soitanno twiwi sajakma nuklaikha. Ulo o Johon sanai, phunukjakmani bijap rem 12ni tang 7ni simi tang 9 jorao Soitan chukhani khikhlai se rohorjago hwnwi. Khnai tongnai khaphangni kiching, chwng a athukrino Soitan tei chukhani khikhlai rohorjaknai hwnwi hwnlai khe, hinkhe bo tamo khlainai na? Bo ongkhorwi phaiwi thak phlaiya kuthukma hakorni surani yago naphainai. Kaitor se abo hai khe bono khlai rwnai, samung tholnai, samung thepanai. Surani wngkha phanni mari. Tei abo Kaitor baino bo rwjaknai. Khnawi tongnai khaphangni kiching, o Hakor kuthuk thak phlaiya chwng, remnwi chini tangthao swijak nuklaiwano. Tabuk kwthwirokni ha bai o thak phlaiya kuthukma hakor abo kok thangsaya. Khnaui tongnai khapani kiching, thak phlaiya kuthukma hakor no twiwi chini Subrai Jisu Khristo Mathai swimani kothoma kaham rem 12ni tang 40o sajak. Jona a kotorni bohok bisingo saltha hortha tongma twino borokni sajla bo haino saltha hortha ha bisingo ma tongano hwnwi. Ha bisingo bo ma hapnai abono se oro bo saui tongo. Swba hwnmale Subrai Jisu Khristo. Bo ha bisingo phobjakya sana thangkhele boni bwsak simalwng hakor kwtal bisingo se ahaino rokorowi dawi roijakkha. Abo ha bisingo kwlaisokya. Tamokhe oro Mathaio chwng nuklaimani khe boni bwsak thak phlaiya kuthuko se habwi thangjak. Luk swimani kothoma kaham rem 16ni tang 19ni simi tang 31 jorao Subrai Jisu Khristo jephru gwnang bai kwrwisa Lasarni kok sao, aro bo sao, kwthwirokni hao tongthai kainwi tongo hwnwi. Gwnangni phola thwibaiwi sogwi roikha tekto thak phlaiya thaio. Kwrwi ja thwikha, Lasar thwikha, tamokhe boni phola khe Abrahamni aro sogwi roikha. Subrai khe abono tongthokma hao hwno. Subrai Jisu Khristo a thak phlaiya kuthugo ha sonwi rwui kha, tamni hinba bo boni kwplaino aboni basaui, bachaui phaimani bisingtwi phunuknani. Aboni bagwi se Epis bisap rem 4ni tang 4o Paul Subrai Jisuno twiwi tamo sa khnadi. Khajakrokno kwbangma boni logi twlang kha hwnwi aro Paul sao. Khnai tongnai khapani kiching, Subrai Jisu Khristo jephru thangwi bachao aphuru kwbangma khaui tongjak a swmai kwchamni Kaitorni bororokno bo bai baksa twlangwi thangkha chukhao. Tabuk phunukjakmani bichap rem 1ni tang 14o khe Subrai se a thak phlaiya kuthukni suranino yago nasio. Pitor bijap kang 2 rem 2ni tang 4o Pitor bo haino sao, mwtai hamyarok se aro khabrejak gwja hwnwi. Luk swimani kothoma kaham rem 4ni tang 30ni simi tang 31 jorao chwng nuklaio, Subrai Jisu Khristo bono nini mwng tamo hwnwi swngkha, ani mwng kwbangma hwnwi bo sakha, tamni hinkhe mwtai hamya kwbangma bono kolopjak. Borokno da mwtai hamyarok chwngno ha bisingo thak phlaiya kuthugo ta rohorjadi hwnwi Jisuno koilaijakha. Khnai tongnai khapani kiching, Kaitorni kokthai sao chukhao a ha haino kwrwngsa thaio belai naithokma tongthokma thai tongo hwnwi. A morke bo haino kwrwngsa thaio tongthokma kwrwi, khakchangmung kwrwi, tekto kwplwng wngnai hwnwi Kaitorni kokthai sao. Khnai tongnai khapani kiching, tekto kotorni paithakni jorao khe Soitanno a thak phlaiya kuthukni surani yapharjaknai. Agio je muchungtwi tongwi manya, abono khe bo aphuru tongwi mansinai. Aboni bagwino a tekto kotorni jorao bororok sak sak thwiwi manyana hwnwi ma uansugo. Khnai tongnai khapani kiching, Soitan borokno mwthang tongna muchungjago. Swbarokno hwnle bororokno, je boni phaichingni bororokno. Boni bororok dakti thwibailangthung abo bo naiya. Tabuk khe chwng phunukjakmani bijap rem chukuni tangnio thanglai sano. A athukri a hakorno phiyok kha. Hakhe thapa kotorni hoku hai a hakor bisingni hoku ongkhorwi phaikha. A hakorni hoku bai sal bai nokha suda kosom wngkha, hwnwi oro chwng swijak tonglaio. Khwnai tongnai khapang kiching, kwbwino a hoku hayung kwplwng dophungnai. Tabuk khe chwng phunukjakmani bijap rem chukuni tangtham bai tangbrwio twma swijak tong, khuk tangwi nailaikra siwano. Oro chwng swijak nulaibo, kuk thokrok a hoku bisingni ongkhorwi haktoro phaibaikha. Sindrairokni phan borok rojakbaikha. Borokno hai hwnwi sajak, "Haktorni jabra eba buphang waphang ta dera rwdi. Talikhao Kaitorni sil bujakya, abo twi borokrokno simi dera rwdi," hwnwi oro chwng swijak nuklaio. Khwnai tongnai khapang kiching, Johon tei sajaknai lama, buchi rwui rojaknai lama kwrwi khani bagwi a kirimasingcha chanairokno kukthok hi se ma hosio. Kule kukthok haino, tamo khe samung homungrok le kukthokrokni haiya. Khwnai tongnai khapang kiching, borok khoroksa sao, "Omorok soi kukthok ya, tamni hinba aborok bwlairok, jabrarok chaya gwja." O hani kukthokrokni twidulnai bubagra kwrwi. Kokbiti bijap rem tham chini tangnwi chisnio chwng swijak nulaio o kokno. Tamo khe omorokni le tongo. Aboni bagwi o kukthokrok soi soi kukthok ya. Omo hai khe borok khoroksa sao. Ongkhormung bijap rem chini tang chibrwio chwng swijak nuklaio. Tabuk kukthok phaiwi chaphaima hai. Agi bo wngyakho, ulo bo wnglak hwnwi. Aboni bagwi oroni kukthokrokno soi soi kukthok ya hwnwi ma hwno. Hai phano aborok soi soi swnamjakrok, mangrungno, koraino, yongkheno tei borokrokno kosol gwja. Aboni bagwi omorok soi soi kukthok ya. Khwnai tongnai khapang kiching, Ijibo kukthokrok soi soi phaiwi bwlairok, jabra, bobrarokno chai paiphaibaikha. Chai paiphai bai twino o kukthokrokbo dera rwnai kukthokrokno. Haino hai chwng oro nuklaiphio langkha, phunukjakmani bijapno buchina thangkhe swmai kwchamno saimankhe chubamung teibo mano hwnwi. Oroni kukthokrok bai Joel bijapni kukthokrokni phermung wngkha, kukthokrok nini tongmung phiya sokomorna bwkha se gwnang. Tabukni oroni kukthok khe borok yongkhe hai gwja. Tamo khe borokni giyan se borok hamyarokni hai. Khwnai tongnai khapang kiching, phunukjakmani bijap rem chukuni tang bao chwng tabuk khe thanglai siwano. Oro chwng swijak nuklaio, a borokrokno ta buthardi. Nokha talba jora wakhak sukhakdi. A kukthokrok wakhagwi sukhakmani abo sindrai warwi samani hai hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Khwnai tongnai khapang kiching, yongkhe belai sisilala thairogo tongo. Boni chwkjaknai khe khitong buchugo se. Aswk thwinai jat ya. Tamo khe belai saro. O kaya o se chwng oro nuklaio. Josua bwchap remni chibrwini tangchinwi-o swijak nuklaio. Hakhe ang norokni bwskang bwskang piyayung rohor kha. Borok norokni bwskangni a bororokno Imoriani bubagra khoroknwirokno kha rwui rohor lai kha, hwnwi chwng oro swijak nukhlaio. Tekto kotorni jorani poito khlainairok sai mannai Johon sana naima kokrokno twiwi. O yong kheno twiwi Johon samano, a tekto kotorni jorani Kaitorni borokrok kaham khe sai mansuknai. Phunukjakmani bijap rem 9ni tang 6o chwng thanglai suano, oro chwng swijak nukhlaio, a nokha 50 jora le a borokrok thwina ma naituknai, tamo khe man glak. Borok thwina nainai, tamo khe thwina lama man glak, hwnwi chwng oro swijak nukhlaio. Khwnai tongnai khapangni kiching, thak phlaiya kuthukni surani se Soitan mannai yago. Arono agi o Kaitorno siniya, borok hamya thwiwi thangjakrokni phola tongwi tongo tabuk. Arono Subrai Jisu bo mwthangwi mano, abono saina phunukna thango. Khwnai tongnai khapangni kiching, Soitan naiya boni borokrok thwibai thung hwnwi. Tei o Soitanni borokrokno a kukthokrok bai choprok khokjak bainai, wakhak sukhak khlaijak bainai, chwkjak bainai, warjak bainai. A jorao borokrok sak sak kotok sologwi, bithi chawi, bakhlawi thwina sakthar bainai, tamo khe thwiwi man glak. Soitan se lama rwya khanai. Khwnai tongnai khapangni kiching, Soitan naio, a borokrok kwthang tongbai thung. Tamni hinba mwnak bai pohorni choba nangwi tongma jorao a borokrok nango. Baksa borokrok khe uansuk baio, a borokrokno tekto bwswk doro saiman rwswkna bagwi se Kaitor butharya hwnwi. Khwnai tongnai khapangni kiching, Subrai Jisu Khristono normung abo mwnwijaknai kok ya. Bono khakaya wngmung abo stesa samung ya. Borokrok sabaio, samung nangkukmani samung ani tei kubun samung tongo hwnwi. Khwnai tongnai khapangni kiching, tamo khe ang le sana muchungo, ma mlaisai nangkukmani samung le Jisu Khristono twiwi nini puila kha chongmung se. Aboni ulo se tei kubun samungrok hwnwi ang khe khakao. Khwnai tongnai khapangni kiching, nwng Subrai Jisu Khristono poito khlai di. Bo se mwthangnai, bo se lama, bo se kwbwi. Bono yachaknai borok bo tekto kotoro khopjak glak. Tekto kotorni swkang Subrai Jisu Khristo mul philphai phruno a borok eba nwng poito khlainai mul philwi tisai tlangjaknai. Khwnai tongnai khapangni kiching, chwng tabuk khe khuk tangwi nailai horano Phunukjakmani bijap rem 9ni tang 7ni simi tang 10 jorao tamo swijak tong. Oro chwng swijak nukhlaio, a kukthokrokno chobao thangnai hwnwi tiyar wngjak korairok hai nuko. Borokni bokhorogo rangchakni motok hai bumungrokbo borokrokni bumung hai. Bwkhnai hinkhe ba bwrwirokni bwkhnai hai. Bua hinkhe mangrungrokni bua hai. Sorni khaklap katijaknai hai bai borokni khaklap khopjak. Phiya borokni bwkrang pwngmani hinkhe chobao korai, kwbangma korai malkhung sowi khasigwi tongmani khorang hai. Yongkheprokni hai borokni bo khitong bai khitong buchuk gota chwkjaknai tongo. Hakhe borokni khitong bai simino borok nokha 50 jora borokrokno lengsa rwgwi tongwi mano hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Khwnai tongjaknai khapangni kiching, kukthokrokni mwkhangrok se borokni mwkhangrokno kosol phu. Belai kirima singsa, nuk khe polaksa, patapsa khe dasa lengwi se paigranai kiching. Belai kirima singsa. Tei a kukthokrokni bokhorokni khwnai hai twngnwirok kheba bwrwirokni khwnai hai se wngnai phu. Aswk kirima singsa. Joel bijap remsani tangdogo Joel sao, aborokni buarok khe mangbrungrokni bua hai hwnwi. Khwnai tongnai khapani kiching, wa se wanagra sidi. Aswk khe kirima singsa wngnai. Bororokno wa khakna, su khakna, chopro khokna bagwi Kaitor omo hai khe rokhlainai. Khwnawi tongnai khapani kiching, nwng Subrai Jisu Khristono poito khlai di. Hakhe nwng a kirima singsao khopjak glak, Jisu se mwthangnai. Nwng bono poito khlaiwi yachak di. Tini chwng aswkno khwnalaigra sinai, bwskangni pandao malailaibano. Chwng aphuru teibo Kaitorni kokthairokno twiwi kaham kaham salainai, swrwnglainai tei boni hamari yachaklainai. Kaitor nwng bai tongna sithwng. Hambai. Khapangni kiching, belai belai khe hambai o pandano nai tongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khwnarwgwi swrwngrwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng pandani paithago sok phailaijak, tini chwng mol painani kokrokno khwnalaikha, aborokno tei kisisa muito khlailaiwi pandano mwthagwi rwlaisiwano. Subraino poito khlaio hwnnairokni bisingo kwbangma borok Subrai Jisuno naisingwi tongwi manliya wngwi thangbaikha. Agi suri twi suri manliya wngbaikha. Agio Kaitorni kokthai khwnathokjak twi khwnathokjaya wngwi thangbaikha. Agio Kaitorni kok kwbwino sana muchungma hai khe tabuk sanani se muchungliya wngwi thangbaikha. Siring wngwi thangbaikha. Poito khlai yachaknai se kwrwi wngrwk wngrwk wngwi tongkha. Omo hai siring wng tongphuruno Subrai Jisu achomsa bini poito khlainai borokrokno mukphlik kaisa bisingo chini bwsakno swlaiwi, phola bwsak khlaiwi tisai tlang thang painai. Aboni logi logi o ha sakao no choba bai choba nanglainai, thwimung wnglainai, jwngjal phainai, bangla kotor kotor sok phainai. Aboni bising bisingo Kaitorni mung sil kwrwirok kheba mwtai hamyarok baibo chalokjaknai hwnwi chwng tini khwnalaikha. Phaidi o kokthairokni bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglaisiwano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai nini kokthaini bagwi. Nini kokthai chwngno bwkhao khatungmung rwo. Chwng bwskangni salo nini logeo sogwi sinai. Apha Kaitor, nono poito khlai manyarok kheba, nono bokyarok kheba, o ha sakao tekto, birman, aswkni thwimung, nuk sinai, manjak sinai. Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno chubajadi. Nono poito khlaiwi, sak sakni chaya chuya sumsorok khibi baiwi, nwng bai tongwi nono naising tongmanani chubadi Apha. Borokni nok nukhungo khakchangma tongthokma kwplwng khlaidi. Podre pod jwngjalni yakni borokno phiyogwi tongdi. Surima Jisu nwng bai sano. Amen. Belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khwnarwgwi swngrwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng bwskangni pandao haino hai malai lai phiwanai, Kaitorni kokthairok khwnalaiwanai, swrwnglaiwanai. Tini aswk nang sithwng, Kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobwi tongna sithwng. Hambai. Phaidi, thangnai panda phunukjakmani bijapni swngmarini sakhlaimung khwnalaigrana. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha di, thwi. Khaphangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe phunukjakmani bijap remchukuni tangdogo bororok thwina lama nainai, tamo khe borok tamo se manglak hwnwi sajak khamung? A. Khakchangma, B. Langma, C. Thwina lama, D. Thangna lama. Khaphangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwnaphungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphuru norokni mung nikuma bo swi rohor khe belai no hamnai. Nwng o pandano chajak khna hwnwi kha khlaio, chwngno miss call khlai di, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. mwthangwi rwjakha. Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai uanw. Twi kwthar kochogwi thangkha, sumsokno suwi kwlangkha, bo twi ano mwthangkha. Swngchar bai nokhano swnamnai, Israel hano lama phunuknai, chini sumsokno susanai lobjakthung. Nukyarokno boli nukrwkha, krus sakao bini thwi rwkha, chukhani do Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjatri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina gantini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina gantini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganti swlaiwi kwtal goina ganti painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina gantini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina gantini borom, halokni puitu, Ma Kunjasri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. O mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Bose Road, Agartala. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. O mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Bose Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchako. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Chwngsacha pohor bai kupulung wngthwng lama. Khamni khorang bai pungthwng rwchapmung. Ama Osa mwtaini tongthokmungo tongthoklaithwng jotto borok. Mwtaini jorao tubudi kwtal jithima. O osani jorao Ma Kunjasri Jewellery norokni bagwi tubui phaikha kaham kuk joto offer. Rangchakni goina ganthini mujurio tongo 30% off. Joto manwi paimungo tongnai sokak. Ruphaini kanmanwini mujurio mannai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwi swlaiwi kwtal kanmanwi painani kaham sep. Muitu narwkdi o offer tongnai kisa jorani bagwino. 20 September ni simi 27 September jora. O osa mwtaio salbrumno goina ganthi bai chwngsathwng, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu. Tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjasri Jewellery ni phalnogo. Ma Kunjasri Jewellers, Champaknagar. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi pai khe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kupulung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina gantini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina gantini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganti swlaiwi kwtal goina ganti painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtal no chengmung, nukhung hamari no kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina ganthini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina ganthini borom, halokni puitu, Ma Kunjasri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi 4 sal sanjak jorao College Tila amchaini Diptanu Saha mungwi khoroksa borokni phalnogo raid khlaikha East Agartala thanani police. Phalnogo raid khlaimani jorao manjakha 180 kotra brown sugar tei 22 bottle cough syrup. Paithago patimungo kwrwngjak khorokbrwi borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Koktisalo vehicle checking khlaimani jorao MZ08 6602 marini khungsa scooty malkhungo naitugwi manjakha 26 gram brown sugar, hatio aboni hatiro 2 lakh hai wngnai. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Damsara thanani police. 4 sal horo kaisa 9 mm pistol tei 48,000 cash pay rangno khobwi khoroknwi borokno arrest khlaikha Assam Police ni Ratabari thanani police. Romjaknairokni mung Abidur Rehman tei Anwar Hussain. Rel malkhung bai khe phekmani manwi khwnwi Tripura hasteo tubujagmani patimungno twiwi post office twi khe rel montrini thani koktun rohorkha Pradesh Yuba Congress ni adongrok. Aswk koktun rohormani jorao manjakha Yuba Congress ni achukphang Nilkamal Sahano khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Churaibari thanani Belichora amchaini forest land jaga thaio tongmani 5000 sidi buphang tankha Churaibari thanani police. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Huijak koktwmani bisingtwi Koktisalo Masterpara amchaini khoroksa borokni nogo naitugwi manjakha 17 litre desi chuwak, abo hai kheno TR01P 8945 marini khungsa bike malkhungno seize khlaikha police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Subhas Park outpost ni police. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi 4 sal sanja jorao College Tila amchaini Diptanu Saha mungwi khoroksa borokni phalnogo raid khlaikha East Agartala thanani police. Phalnogo raid khlaimani jorao manjakha 180 kotra brown sugar tei 22 bottle cough syrup. Paithago patimungo kwrwngjak khorokbrwi borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Patimungno twiwi East Agartala thanani OC Subroto Debnath saka, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani. A koktwma manmani haikheno chasal sanja jorao East Agartala thanani kaisa team Rajakhor Agulini College Tila amchaio tongmani Diptono Saha mungwi khoroksa borokni phalnogo raid khlaikha hwnwi. A jorao raid khlaiwi manjakha 180 kotra brown sugar tei 22 bottle cough syrup. Abo haikheno phalnokni nokphang Diptono Sahano arrest khlaikha East Agartala thanani police. গতকালকে বিকালে 3:30 নাগাদ আমাদের কাছে খবর আসে যে কলেজ টিলা লেকের কাছে একটা দোকানের মধ্যে সে এই হেরোইন বিক্রি করছে। তো এই খবরের ভিত্তিতে আমি আমার থানার সাব ইন্সপেক্টর নারায়ণ দেব, অন্যান্য অফিসার, কলেজ টিলা আউটপোস্ট ওসি এবং অন্যান্য স্টাফদের নিয়ে আমরা তৎক্ষণাৎ আমরা রেড করি। তো রেড করে সাথে সাথে আমরা actually red handed ওর দোকানে ছিল, ওর দোকান আমরা সার্চ করেছি, proper legal formalities maintain করে আমরা সার্চ করেছি ভিডিওগ্রাফির মাধ্যমে। সার্চ করে ওর দোকান চেক করে আমরা তার দোকান থেকে 180টা, আমাদের যে নর্মাল ল্যাঙ্গুয়েজে আমরা কোটা বলি, হ্যাঁ, যেখানে হিরোইন ভর্তি থাকে, সিঙ্গেল সিঙ্গেল কোটা বিক্রি করে, তার দোকান থেকে আমরা কোটা উদ্ধার হয়েছে। পাশাপাশি আরও আমরা সার্চ করে তার দোকান থেকে 22টা কফ সিরাপ উদ্ধার করা হয়েছে। সে তাকে জিজ্ঞেস করার পরে সে স্বীকার করেছে আমাদের কাছে সে কফ সিরাপ এবং যে হিরোইনগুলি ছিল সে এগুলি বিক্রি করার জন্য রাখছে এবং সে বেশ কয়েকদিন ধরে পুলিশকে ফাঁকি দিয়ে এসব মাঝে মাঝে অন্য বিজনেসের সাথে বিক্রি করছে। তো আমরা সাথে সাথে গ্রেপ্তার করি, গ্রেপ্তার করে তাকে নিয়ে আসি এবং তার দোকানের মধ্যে আলাদা করে রাখা ছিল, তো ক্যাশ টাকা ছিল 2000 সামথিং। ওই টাকাগুলোকে জিজ্ঞেস করলাম, বলে, "স্যার, এই টাকাগুলো সে ওই বিক্রি, কোটার টাকার বিক্রি, হ্যাঁ, বিক্রি মূল্য এগুলো।" তো টাকাও আমরা সিজ করেছি, সাথে সাথে তার মোবাইল সেট সব সিজ করলাম। থানায় অ্যারেস্ট করে আনার পর আমরা তাকে আমরা ইন্টারোগেশন করেছি। ইন্টারোগেশন করার পর তার থেকে কথা অনুযায়ী কোথা থেকে মাল আনছে, কে কে বিক্রি করছে তার থেকে, হ্যাঁ, কার থেকে মাল ওকে দিয়ে যাচ্ছে, সেই ইন্টারোগেশনে করে আরও তিনটি নাম আসলো। তিনটি নাম আমরা রেড করেছি, ওদেরকেও আমরা লালমাটিয়া এলাকা থেকে অ্যারেস্ট করেছি। দোকানদারের নাম ছিল দীপ্তনু সাহা। আর বাকি তার কথা অনুযায়ী আরও আমরা তিনজনকে, হৃদয় দাস, তপন বণিক এবং কৃষ্ণ বিশ্বাস, এই তিনজনকে অ্যারেস্ট করেছি। আজকে আমরা এই চারজনকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব এবং ওদেরকে, মেন মেন যে প্রিন্সিপাল অ্যাকিউজড, ওদেরকে রিমান্ড এনে বাকি আরও যারা, তাদের যারা যারা যুক্ত আছে এই ব্যবসার সাথে, টোটালি চেইনটা যাতে ব্লাস্ট করার জন্য আমরা আজ রিমান্ডে আনার জন্য কোর্টে মাননীয় আদালতে আমরা পেশ করব। এবং আমরা এইভাবে কন্টিনিউ যেখানে যেখানে আমরা প্রত্যেক দিনই বিভিন্ন জায়গাতে রেড করছি এবং এই যে নেশা বিরোধী আন্দোলন আমরা খুব স্ট্রিক্ট করছি, যাতে যে কোনো এলাকা থেকে যাতে নেশা থেকে আমাদের নতুন সমাজ, নিউ সমাজকে আমরা যাতে রক্ষা করতে পারি, তার জন্য আমাদের টোটালি পুলিশ প্রশাসন এবং আমাদের সিনিয়র অফিসার সবাই আমরা সব একযোগে কাজ করছি। Aboni yagulo arrest khlaijaknai Diptono Sahano kok sungphnigwi saimankha tei khorokthamni mung, borokni mung Hridoy Das, Topon Bonik tei Krishna Biswas. Paithago borokno Lalmatia amchaini arrest khlaiwi tubukha East Agartala thanani police. Kokri salo police remand sanwi a khorokbrwino dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Kokri salo vehicle checking khlaimani jorao MZ086602 marini khungsa scooty malkhungo naitugwi manjakha 26 gram brown sugar, hatio aboni hati dor 2 lakh hai wngnai. Patimungo kwtwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Damsora thanani police. Haste haphangni bwkhaktwi phekmung kwrwi haste swnamwi tisanani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharjagwi tongo, phiyaba kwrwi mungsabo pherlaimung salbrumno hasteo phekmungni manwi khwnwi smuggling khlaijagwi tongo. Abo hai kheno koktwsalo SI Sanjit Tripurani twidulmung bai Tripura tei Mizoram border amchaio vehicle checking o achukmani Damsora police. Abo jorao MZ086602 marini khungsa scooty malkhungno nugwi mankha police. Abo hai jorao no checking khlaiwi scooty malkhungo manjakha kainwi pouch bisingo 26 gram brown sugar. Hati o aboni hati dor 2 lakh hai wngnai. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Borokni mung Altaf Hussain tei Abul Azwal Karim. Borok khoroknwini tongthaino Assam hasteo. Abo hai kheno borokni yago naitugwi manjakha kainwi mobile phone. আজ সন্ধ্যায় আমাদের থানার sub inspector Sanjit ত্রিপুরা দশরথ সেতু হ্যাঙ্গিং ব্রিজ, যেটা মিজোরামের সঙ্গে ত্রিপুরাকে কানেক্ট করে, এখানে ভেহিকেল চেকিংয়ে বসেছিল। ভেহিকেল চেকিং চলাকালীন মিজোরামের দিক থেকে একটি স্কুটি, নীল রঙের স্কুটি, যার নাম্বার MZ086602, একটি স্কুটি আসে। তো স্কুটিটি আসার সঙ্গে সঙ্গে সে স্কুটিকে তল্লাশি চালায়। তল্লাশি চালিয়ে scooty tool box থেকে দেখতে পায় দুটি সাসপেক্টেড হিরোইনের পাউচ রয়েছে। তো সঙ্গে সঙ্গে সে টুল বক্সটি ক্লোজ করে দেয় এবং দুইজন লোক যে স্কুটিতে ছিল, তাদের নাম হচ্ছে আলতাফ হোসেন এবং আবু রাজওয়াল করিম, দুজনের বাড়ি আসাম। তাদেরকে এখানে ডিটেইন করে। সঞ্জিত ত্রিপুরা সাব ইন্সপেক্টর আমাকে খবর দেয়, থানাতে প্রয়োজনীয় সরঞ্জাম, wait machine, seal, গালা এবং অন্যান্য কাগজপত্র নিয়ে ওইখানে যাওয়ার জন্য। তখন আমি এফএসএল টিমকে খবর দিই এবং আমি প্রয়োজনীয় জিনিসপত্র নিয়ে আমি স্পটের উদ্দেশ্যে রওনা হই। এফএসএল টিম আসার পরে এবং ইন্ডিপেন্ডেন্ট সাক্ষীদের উপস্থিতিতে এখানে তল্লাশি চালিয়ে স্কুটির মধ্যে থেকে, স্কুটির টুল বক্স থেকে দুটি হিরোইনের পাউচ পাওয়া যায়। তো ঘটনাস্থলে তখন হিরোইনগুলোকে এফএসএল টিম দ্বারা টেস্ট করে, টেস্ট করে তখন পজিটিভ পাওয়া যায়। এরপর এসআই সঞ্জিত ত্রিপুরা দুই প্যাকেট হিরোইন এবং স্কুটি MZ086602 নম্বরের স্কুটিটি বাজেয়াপ্ত করে। সঙ্গে দুই আসামির কাছ থেকে দুটি মোবাইল ফোনও ছিল, অ্যান্ড্রয়েড, এগুলিকেও সিজ করা হয়। এরপর যে হেরোইন, বাজেয়াপ্ত করা হেরোইনগুলোর ওয়েট করে দেখতে পাই দুটার মধ্যে 26 গ্রাম সাসপেক্টেড হেরোইন রয়েছে। এই হেরোইনের কালোবাজারি মূল্য প্রায় 2 লাখ টাকার উপরে হবে। এরপর বাজেয়াপ্ত করা জিনিসপত্র স্কুটি সমেত আমরা থানাতে নিয়ে আসি এবং দুইজন আসামিকে আমরা আমাদের হেফাজতে রাখি। তাদের বিরুদ্ধে এনডিপিএস অ্যাক্ট অনুসারে একটি মামলা আমরা নিচ্ছি। Paithago borokni mungwi thanao NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. Aboni yagulono a brown sugar no seize khlaiwi thanao twlangjakha. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Damsorani simi Sanjit Reangni kokthum, Chini Khorang. Chasal horo kaisa 9 mm pistol tei 48,000 cash fake rangno khobwi khoroknwi borokno arrest khlaikha Assam Police ni Ratabari thanani police. Romjaknairokni mung Abidur Rehman tei Anwar Hussain. Fake note smuggling khlainani thangwi Assam tei Ratabari amchaio manjakha khoroknwi smugglers. Bike bai khe fake note smuggling khlainani phaimani borok. Borokno kasuwi naitukmani yagulo manjakha 40,000 cash fake rang. Abo hai kheno borokni bike ni seat tolao huijak mankha kaisa 9 mm pistol tei kwthang bullet. Patimungni yagulo khoroknwino arrest khlaikha Ratabari thanani police. Romjaknairokni mung Abidur Rahman tei Anwar Hussain. Khoroknwino Assamni Nilam Bazar amchaini borok. Borokno arrest khlaimani yagulo thanao tonwi kok swngbiligi tongo tabuk police. Koktwsalo borok khoroknwino hangkorni dorbar nogo tisaka police. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono bo chaitugwi naitugwi tongo police. Bureau Report, Chini Khorang. Rel malkhung bai khe phekmani manwi khwnwi Tripura hasteo tubujakmani patimungno twiwi Post Office twi khe Rel Montri ni thani koktun rohorkha Pradesh Yuba Congress ni adongrok. Aswk koktun rohormani jorao manjakha Yuba Congress ni achukphang Nilkamal Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano Pradesh Congress Bhavan bwskango jolimungni misil khlaikha Yuba Congress ni adongrok. Aboni yagulono Post Office somoni o Post Office twi Rel Montri no rohorkha koktun. Aswk koktun rohormani jorao manjakha Yuba Congress ni achukphang Nilkamal Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo kok sanani thangwi Yuba Congress ni achukphang Nilkamal Saha sakha, laithangnai 15 October salmario Tripura hasteni bagwi kaisa Black Day. Tamoni hinkhe rel ni kainwi wagon kuplung khe hasteo sopaimani kwbangma marini phekmungni manwi khwnwi. Indian Railway bai tubujakha a phekmungni manwi khwnwi. Phiyaba sabo tubukha a phekmungni manwi khwnwi tabuk phano khoroksano naitugwi tikhlai manya khu. Drugs baniya khlainairok Tripura hasteno phekmungni corridor swnamkha. Aboni bagwi koktwi salo Rel Montri ni thani koktun rohorkha Yuba Congress ni adongrok. আমরা সকলেই জানি যে 15ই অক্টোবর 2025 এই রাজ্যের জন্য একটি কালো দিন, কারণ যেই রেলওয়েকে আমরা এত বছর ধরে তার সুকর্মের জন্য চিনি, যেই ইন্ডিয়ান রেলওয়েজ ভারতের একটা লেগেসি, সেই ইন্ডিয়ান রেলওয়েজ দিয়ে এই 15ই অক্টোবর রাতে আমরা খবর পাই যে এই রাজ্যে দুই ওয়াগন ফুল নেশা সামগ্রী কে বা কাহারা পাঠিয়েছে, তার কোনো এখনো হুদিশ নেই। এবং যেই সরকার দেশে এবং এই রাজ্যে নেশামুক্ত দেশ এবং রাজ্য বানানোর প্রতিশ্রুতি দেয় এবং দিয়েছে, সেই সরকারের দ্বারা পরিচালিত এই ইন্ডিয়ান রেলওয়েজ দিয়ে এখন নেশা সামগ্রী এই ত্রিপুরাতে আসছে এবং ত্রিপুরাটাকে একটা করিডোর বানিয়ে দিয়েছে, যে করিডোর দিয়ে নেশা সামগ্রী আজকে বাকি নর্থ ইস্টার্ন স্টেটসগুলোতে ডিস্ট্রিবিউট হচ্ছে। খুব ধিক্কারজনক, খুব নিন্দাজনক। ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস এবং মহিলা কংগ্রেস একত্রিতভাবে আজকে আমরা আমাদের railway minister Shri Ashwini বৈষ্ণবজিকে আজকে চিঠি পাঠিয়ে আমরা জানতে চেয়েছি যে আপনি যে দপ্তরের মন্ত্রী, এই রেল মন্ত্রী এবং আপনার রেল দিয়ে ত্রিপুরাতে এইভাবে নেশার সামগ্রী ইম্পোর্ট করা হচ্ছে এবং আমরা দেখেছি এখন পর্যন্ত কোনো মেজর অ্যারেস্ট হয়নি। এই বিষয় নিয়ে কোনো অন্য যুব সংগঠনের কোনো হেলদোল নেই। যেই শাসক দলের যুব সংগঠন যুব মোর্চা, তারা বাইক র‍্যালি করেছিল এই নেশামুক্ত ত্রিপুরা বানানোর জন্য, সুন্দর সুন্দর রিল বানিয়েছিল, স্লো মোশনে গান চালিয়ে তাদের ব্যক্তিগত রিল বানিয়ে তারা বাইক চালিয়ে চালিয়ে দেখিয়েছিল যে এই রাজ্যটাকে তারা নেশামুক্ত করতে চায়। কিন্তু আমরা দেখলাম যে এত বড় একটা ঘটনা, যুব মোর্চার তরফ থেকে কোনো রকম প্রতিক্রিয়া নেই। তারা কোনো বদার্ড না যে এইভাবে যে রাজ্যে দুই ওয়াগন ফুল নেশা সামগ্রী এসছে, কোনো প্রতিবাদ নেই। তারও নিন্দা ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস জানায় এবং অতি সত্বর যাতে যারাই এই নেক্সাসের সঙ্গে যুক্ত আছে, রেলওয়ের কর্তৃপক্ষই হোক বা এই রাজ্যের এই নেশা বাণিজ্যের বড় বড় দালালরাই হোক, বা আমি যেটা মনে করি যে কিছু সংখ্যক ভারতীয় জনতা পার্টির নিমকি নেতারাও এটার সঙ্গে যুক্ত, তারাই হোক, তাদেরকে অতি শীঘ্রই যাতে অ্যারেস্ট করা হয় এবং ত্রিপুরা রাজ্যটাকে যাতে নেশার কবল থেকে বের করা হয়, তা এটাই আমাদের আজকে প্রতিবাদ। তাই আজকে আমরা রেলমন্ত্রীর কাছে চিঠি লিখেছি এবং পুরাটা বিষয় ওনার কাছে তুলে ধরেছি এবং ওনাকে অতি সত্বর কোনো একটা ইম্পর্টেন্ট ডিসিশন নেওয়ার জন্য আমরা ওনাকে বলেছি এবং আমরা ওনাকে 15 দিনের টাইম বেঁধে দিয়েছি। যদি তার মধ্যে কোনো অ্যারেস্ট না হয় এবং কোনো লিড না দেওয়া হয়, তাহলে আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে যাব। Abo hai kheno sanmung tisakha phekmungni manwi khwnwi tubumani patimungo kwrwngjak tongnairokno naitugwi dakti dakti arrest khlaijaknani bagwi. Aboni logi logino patimungo kwrwngjakrokno arrest khlainani bagwi hakotorni rel montrino sal 15ni jora khawi rwkha Congress ni yuba adongrok. Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Churaibari thanani Belichora amchaini forest land jaga thaio tongmani 5000 sidi buphang tankha Churaibari thanani police. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. হ্যাঁ, এটা তো ডেঞ্জারাস। কিছু নাই তো স্যার, একটা better. Salbrumno phekmung kwrwi haste swnamani tang bwtangno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Churaibari thanani police. Abo haikeno huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Churaibari thanani Belichora forest land ni jaga thaio kaijak tongmani sidi baganno naitugwi 5000 sidi buphang tankha Churaibari thanani police. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. 5 দিন ধরে আমরা এটা রেকি করছিলাম, বিভিন্ন, অ্যাকচুয়ালি এটা ডিপ ফরেস্ট এরিয়াতে। তো আমাদের যে গোয়েন্দা বিভাগ আছে এবং আমার চুরাইবাড়ি থানা সহ লাস্ট কয়েকদিন আমরা সিভিল ড্রেসে বিভিন্ন প্রত্যন্ত এলাকাগুলিতে আমরা পেট্রোলিং করি। পেট্রোলিং করার পরে আমাদের জানা গেছে যে এমন একটা জায়গাতে প্রত্যন্ত রাস্তা, মেইন রোড থেকে অনেক ভিতরে একটা জঙ্গল এলাকাতে কিছু প্ল্যান্টেশন হচ্ছে। তো তার ভিত্তিতে আমরা আজকে এসডিপিও স্যারের নেতৃত্বে গোয়েন্দা বিভাগ সহ এবং আমাদের চুরাইবাড়ি থানা সহ আমরা বালিছড়া এডিসি ভিলেজের অন্তর্গত কাটুয়াছড়া, ওই জায়গাতে আমরা একটা রেইড সংগঠিত করি। ওইখানে আমরা প্রায় 5000-এর মতো কিছু গাঁজা প্ল্যান্টেশন পাওয়া যায়। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা সেই গাঁজা প্ল্যান্টগুলো আমরা ডেস্ট্রয় করি এবং প্রায় যার বাজার মূল্য আনুমানিক 15 লাখ এমন কিছু হবে আর কি। অ্যাকচুয়ালি এটা অনেকটা, অনেক ভিতরে এবং ফরেস্ট, মানে অনেক ভিতরে ডিপ ফরেস্ট এলাকাতে। তো আমরা যখন যাই তখন কাউকে পাইনি। তো এই ব্যাপারে আমরা একটা ইনকোয়ারি ইনিশিয়েট করছি, তারপরে ফার্দার যদি কিছু এস্টাবলিশ হয় তারপরে সেটা দেখা যাবে। আমরা অ্যাকচুয়ালি বিভিন্ন জায়গাতে আমরা পেট্রোলিং চালিয়ে যাচ্ছি এবং আমরা দেখছি, যদি ডিপ কোনো ফরেস্ট এলাকার ভিতরে যদি কিছু থাকে, সেটা যদি হয় তাহলে আমরা অ্যাকর্ডিংলি অ্যাকশন নেওয়া হবে। তারা অ্যাকচুয়ালি ওরা তো ভাবছিল হয়তোবা এত ভিতরে জায়গায় হয়তোবা পুলিশ বা অন্যান্য এজেন্সি বের করতে পারবে না, কিন্তু যেহেতু অনেক জঙ্গল বা এখানে বাড়িঘর নেই আশপাশে, তো আরো বিভিন্ন দুর্গম এলাকা, এই জন্য হয়তো ওরা ভেবেছিল হয়তো বা এখানে কিছু ট্রেস পাওয়া যাবে না। কিন্তু আমরা প্রতিনিয়ত আমরা বিভিন্ন জায়গাগুলিতে পেট্রোলিং করছি এবং আমাদের যে গোয়েন্দা শাখা আছে ওরাও দেখছে। তো সেই ভিত্তিতে আমরা বিভিন্ন সোর্স আমরা কাল্টিভেট করছি। তো যদি কেউ সাহস করে তার বিরুদ্ধে উপযুক্ত ব্যবস্থা নেওয়া হবে, অ্যাকর্ডিংলি আমরা সেটা নিয়েছি। Phainai salo babai saktarmungno harjaknai hinwi sakha Churaibari thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Churaibari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Masterpara amchaini khoroksa borokni nogo naitugwi manjakha 17 liter desi chuwak, abo haikheno TR01P 8945 marini khungsa bike malkhungno seize khlaikha police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Subhas Park Outpost ni police. Koktwmani bisingtwi saimankha Subhas Park Outpost Police ni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hinwi. Abo haikheno patimungni koktwma mankha hinkheno Masterpara amchaini Bapi De mungwi khoroksa borokni nogo naitugwi manjakha 17 liter desi chuwak. Abo haikheno asolo TR01P 8945 marini khungsa bike malkhungnobo seize khlaikha Subhas Park Outpost Police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Subhas Park Outpost Police. Borokni mung Bapi De tei Hemal Das Gupta. আমাদের কাছে কিছুদিন ধরে একটা খবর আসছে যে বাপি দে মাস্টারপাড়া, সে তার বাড়িতে illegally country made liquor বিক্রি করছে। এলাকার থেকেও আমাদের কাছে খবর আসছিল যাতে আমরা ব্যাপারটা দেখি। তো সেই অনুসারে আমরা যে সাদা পোশাকের পরিহিত পুলিশ আছে, ওনাদেরকেও বিষয়টা জানাই। তো আমরা যতটুকু ইনফরমেশন কালেক্ট করেছি, যে হিমল কুমার দাশগুপ্ত, সে প্রতিদিন ওই বাড়িতে মাল দিয়ে যায়, country made liquor দিয়ে যায় এবং সেই লিকারটা বাপি দে বিভিন্ন এলাকার বিভিন্ন লোকের কাছে বিক্রি করে, বাড়িতে বসিয়ে খাওয়ায় এবং এলাকাটাকে কুলুষিত করছে। তো সে অনুসারে ভিত্তিতে আমরা আজকে উৎপেতে বসি এবং হাতে নাতে আমরা যে হিমল চন্দ্র দাশগুপ্ত, ওকে আমরা ধরি এবং যে বাপি দে, ওনাকেও ধরি, হাতে নাতে ধরি। অনেকগুলি কাস্টমার ছিল যারা মদ খেতে এসেছিল, ও তারা পালিয়ে যায়, কিন্তু আমরা এই দুজনকে আমরা ধরতে সামর্থ্য হই। এখন আমরা তার এই যে হিমল কুমার দে যে বাইকটা ইউজ করতো, সেই বাইকটাও আমরা সিজ করি। তাদের বিরুদ্ধে আমরা পিআর দেবো যাতে ভবিষ্যতে তারা যাতে এই কাজগুলি না করে। কতটুকু রয়েছে পরিমাণ? এখানে প্রায় 17-18 লিটারের মতো হয়ে যাবে। Thank you. আর কয়জনকে ধরা হয়েছে? দুজনকে ধরা হয়েছে। Phainai salobo abo hai dal bidal samung bwtang yago naharjaknai hinwi sakha Subhas Park Outpost ni OC Ranjit Sarkar. Paithago khoroknwi borokni mungwi Subhas Park Outpost o khlaijakha FIR. Abo hai kheno patimungno tei chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukuroknono ani khulumma yapharo. Raja bo kaio osani mwtai Kangal Mamita riwi. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bose Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Poro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. নমস্কার, খুলুমখা। আলোর উৎসব দীপাবলি উপলক্ষে আমি রাজ্যবাসী সকলকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও শুভকামনা জানাচ্ছি। দীপাবলি উৎসব আমাদের চিরন্তন ঐতিহ্যের প্রতীক। দীপাবলির আলোকশিখা আমাদের জীবনের সমস্ত গ্লানি, দুঃখ ও যন্ত্রণাকে দূর করে আলোকিত করে তুলুক, এটাই আমাদের প্রার্থনা। আত্মনির্ভরতায় এবং বিকশিত রাজ্য গড়ে তোলার জয়যাত্রার আলোর পথেই আমরা এগিয়ে যেতে চাই। মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মায়ের আশীর্বাদে রাজ্যবাসী আমরা সকলে যাতে সুস্থ ও সুন্দরভাবে একসাথে মিলেমিশে থাকতে পারি। দীপাবলি উৎসবে আমি সেই প্রার্থনাই জানাচ্ছি। আলোর উৎসব সকলের জীবনকে আলোকিত করে তুলুক। সকলকে নমস্কার, jotono khulumkha. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi chal sal sanja jorao College Tila amchaini Diptanu Saha mungwi khoroksa borokni phalnogo raid khlaikha East Agartala thanani police. Phalnogo raid khlaimani jorao manjakha 180 kotra brown sugar tei 22 bottle cough syrup. Paithago patimungo kwrwngjak khorokbrwi borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Koktisalo vehicle checking khlaimani jorao MZ08 6602 marini khungsa scooty malkhungo naitugwi manjakha 26 gram brown sugar, hatio aboni hatiro 2 lakh hai wngnai. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Damsara thanani police. Chasal horo kaisa 9 mm pistol tei 48,000 cash pay rangno khobwi khoroknwi borokno arrest khlaikha Assam Police ni Ratabari thanani police. Romjaknairokni mung Abidur Rehman tei Anwar Hussain. Rel malkhung bai khe phekmani manwi khwnwi Tripura hasteo tubujakmani patimungno twiwi post office twi khe rel montrini thani koktun rohorkha Pradesh Yuba Congress ni adongrok. Aswk koktun rohormani jorao manjakha Yuba Congress ni achukphang Nilkamal Sahano khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Churaibari thanani Belichora amchaini forest land jaga thaio tongmani 5000 sidi buphang tankha Churaibari thanani police. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Huijak koktwmani bisingtwi Koktisalo Masterpara amchaini khoroksa borokni nogo naitugwi manjakha 17 litre desi chuwak, abo hai kheno TR01P 8945 marini khungsa bike malkhungno seize khlaikha police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Subhas Park outpost ni police. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Komolpurni Maharani amchaio khlaijakha Dhormorai tei Pritirani Mukumu Jaduni Ter panda. Manjakha Dhormorai tei Pritirani Mukumu Jaduni Ter Committee ni Chairman Surjo Mohan Debbarma, Convener Anukul Debbarma, Dhormorai tei Pritirani ni sajla Doctor Bijoy Debbarma. Chini Jaduni Ter Celebration Committee ni Chairman bwsla kusu Doctor Bijoy, ang koinai, jodio mala tangthano. Tongo, tongo. Tabuk tinini pandani bises khlai chini convener, Kwmanani phaising chini Tripura hasteni Tiprasarokni hukumu mukumu, takmung lobmung, rwchapmung mwsamung, chamung nungmung tei kanmung chummungrok. Aboni bagwi hasteni dalbidal dophani kwmajak rwchapmungno preserve khlaiwi narwknani naharmungo Dhormorai tei Pritirani Mukumu Jaduni Ter khlainani uansukmung naharmani. thwi thangjak Dormorai tei Priti Rani Debbarmani sajla Doctor Bijoy Debbarma. O naharmungo no char salo Komolpurni Maharani amchaio khlaijakha Dormorai tei Priti Rani mukumu chaduni ter panda. Manjakha Dormorai tei Priti Rani mukumu chaduni ter committee ni chairman Surjo Mohan Debbarma, convener Onukul Debbarma, Dormorai tei Priti Rani ni sajla Doctor Bijoy Debbarma no khobwi hangkorni dalbidal hodani tong okra tei kami phangsong. Pandani puila bwkhakno dophani hukumu mukumuno hamjaknai thwi thangjak Dormorai tei Priti Rani Debbarmani mangthongo khumtrang kanrwmani logi logi sodi kaisa siring siring tonwi borokno muitu khlaikha bini nokni bororokno khobwi jaduni tero manjaknai naruairok. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Hwnkhe chwng tini phai sokpaijak jaduni ter, aro kaisa hukumu panda. A panda o phai sokpaikha, a panda luajijak kha Dolai Hangkor Komolpurni Maharani kami o. Hwnkhe puila o no chwng tini saimanani thangnai tini o jaduni ter ba o hukumu panda tamoni bagwi luajijak kha. Haini bagwi chwng abo saimanani bagwi je tini o panda no luajinai, chini logi o tongo, sir Bijoy Debbarma, sir Doctor Bijoy Debbarma. Hwnkhe chwng puila no sir no swngnani thangnai tini ni o panda luajijakmani, tamoni bagwi luajijak? Puila joto khulum khuluma yapharo. Tini chwng, ani sakbai, ani achamni kami, Maharani kamini, ei Kanchanpur sub division ni, Dholai district ni, o kami o chwng tini jaduni ter songchai tongo. O jaduni ter wngkha ani ama bai baba, ama wngkha Pitirani Barman Dimajwk, bo Dimasa Bugra Sajwkni bwsa, tei baba Dharmani Debbarma, borok kwnwino mwtai chanakha, bokni muituno kaichomwi tini i jaduni ter chwng songchalaio. Hwnkhe jaduni terni chwng tamni jaduni aro to chwng mwsamung bo khlai mankhamo, bani tabukni je, tabuk molni je adunik chamung abono chwng khlai mankhamo, abono khlai tani abono khlai. Kok khe obo se je chini Tiprasa dophani kainwi srangtwi tongo. Kaisa srangtwi wngkha chini takmung, tei khungsa lobmung wngkha rwchapmung, rwchapmung wngkha jaduni. Hwnkhe i jaduni, takmung tongmani tabuk rignai, takmung risa, takmani obo kaisa tabuk commercialize wngkha, tabuk mwnani obo thangsai phaikha. Kintu tini o je jaduni, obo khe tabuk kaisa neglected wngkha, kisa sak nangya wng tongkha, ba naikoljakya wng tongkha. Chini oro bisingo jaduni bolte khali nini chwng je khnamani sodor bi, uttor ragini, dokhin ragini obo simi ya. Aro kwbangma tam tongo. Tangkhe panjini bisingo jemon chini kaitam bo dopha, dopha to chwng Tiprasa dopha, dopha to tam tong, hoda tongo. Hodani, hoda to ni tamo Debbarma, Jamatia, Kaipeng, Molsom, Rupini, nini Tripura, Riyang abo hoda do. Oboni joto je juda juda tam tongo, panji tongo. Hwnkhe Debbarma bisingo tam tong nini, jung Debbarma jodi hodani rok khe abo nini Duna, Daspa, Beri, Monai, Lokhipoti hinwi juda juda tong ba. Hwnkhe i chwng je jaduni rwchaplaimani, o pherlaimung tongo. Hwnkhe o pherlaimung kaisa chini obo treasure se bo chini rangchak se bo. Hwnkhe oborok kwmai thang rw sodro simi tong rwkha je tongmani. Kintu i je tabuk nini Kailasahar Hindi, Kanchanpur Hindi, ba nini Sabroom Hindi, oborok komoi tongkha. Hwnkhe ang tini oro phai sai mano je o Beri rokni alda tam tongo. Oni jaduni tongo, Daspani jaduni tongo, Monai rok, Duna rokni jaduni chwng tini oro khna phaikha. Jeta ang ani langma khas khnaya kho. Abo kobra nai tongkha. Aro jeta phaini jotono 50 plus, 70 plus, khoroksa to tamni khoroksa 101, 104 bosorni chakra phai aro tam phaikha. Hingke aborok joto tabuk komormani lamao. Hingke ani naharmung wngkha je obono chwng bahai khlai preserve khlainani, preserve khlai bolte obono recording khlaioi, recording khlai chwng obono archive khlaioi, chini thini jara acha songni bwskango chwng obono phunuk manani je obotwi obotwi Duna ragani khe obotwi, je nini Daspara khe obotwi rwchabo, tamo khe obotwi rwchabo. Tei obo simiya, chwng tini Tripura hodani borokno phai oro rwchap phaikha, Molsomni hodani borok rwchap phaikha, Halamni phai rwchap phaikha. Hingke bongni bo, bongni sri sitini je, bongni je hukum mukumu je rwchapmung tongma chini jaduni haino, obo komor nai tongkha. Hingke omo teisa mwthang phinani bagwino tini i luajima. Hingke je o luajijakmani je sai tongmani je hukumu mukumu je komor rwgwi tongkha. Je bono preserve khaina rwmani, je abo tabuk bono preserve khainani o condition rok bo hai tabuk jora. Eko, tabuk to recording kha ble. Recording khai chwng takhna archive sari khibnai. Archive sai simiya chwng obono studio tlangoi, chwng obono tamnanai, jemon nini scale, bo scale rwchapjakha abo. Nini C scale rwchapjakha, D scale rwchapjakha, E scale rwchapjakha. He, hingke variation, bo jaga sa kasa, bo tola ongkho, bo jaga bo kaisa tal bai choli, abo chwng joto, amtwi chwng abono bijap bo karingnai aboni. Hingke abono chwng abo twi chwng tam khainai chwng, tam khe bono research khainai ta abono. Hingke je o bijap rok to karijaknai abo tongkha, hingke je tini to mane taklaini obono first je chengjakmani puila o jaduni ter. Hingke abo to phaini bisi rogo bo khlai. Aphuru bobo hai khe teibo luajimung naharjaknai. Oka chwng teibo, chwng orkha to, oro chwng taklai khe tamo khali Dhalai district simi chwng abo, Dhalai district khonai simi khlaijakha. Hingke khali khe chwng sara Tripura chwng khonnai o jaga o. Tei hingke tei ko chini hoda Ranglong rok tongo, tam tam borok khobjaya kho, he. Chini Jamatia hodani bising tam to, khe borok jak khobjaya kho, chini hoda jak kho, borok chwng khobnai. O simiya, o Assam ni simi chwng twi phainai. Chini jaga tongo, nini Dimasa, Boro, Lalong, borok chwng rinai ta. Hingke abo chwng, abo khe ter tabuk hayung saka nai do. Indigenous borok rokni hukumu mukumu bui belai khe borom rijak tongo. Bui joto abono tabuk abono mokol kailai. Abono belai khe borom rijak. Hingke chini kok abo se i siri siri kha chini sinimari, chini identity. Abono jesa wngthung, chwng kobonani ri maya. Chwng rikha abo chini bagwi sumsok no belai khe kaisa abo pap wngnai bo. Chwng jesa khlai abono chwng mwthang ma tongnai. Abo jotoni kaisa ani saichung bai wnglak. Abo jotoni bisingo abo kwthalai chwng ma khlainai. Hingke media ni birat role. Hingke tini o kaham bai ang pai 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 ma hambai rw chini Khorang Tripura aro sokphaima bagwi, chini Kok Tripura sokphaikha, Srang Sati sokphaikha, tei sokphaikha. Hingke boni bising twi sara Tripura bo pirjaknai. Hingke o je luajijakmani sumung khe, obo ki mane bisi brum brum no o jora o luajijaknai na ki kubuni tei bo? Na, na, i tabuk twi jora no khlaijaknai abo. Hingke kisa chini disturb kha o Santi Bazar o kisa o disturbance wngma bagwi, chini bo kisa yak yak wng thangkha ta. Chwng salni khlai tongmani, hingke o ur party man twiwi, joto bwkhao kisa kirima, omo bagwi chwng salsa no sal kam khai. Belai belai khe hambai. Hingke norok jotono no obo hai kheno kobokmung tei kubuni dal bidal chini oro hukumu panda wngthung tei kubuni koktwma wngthung, kwthang koktwma awi manani bagwi ba abo nai manani bagwi chini Khorang choyakari nai tongdi. Chwngsamani pandani yagulo narwkjakha jaduni rwchapmung panda. Aro tubujakha dalbidal dopha tei hodani jaduni rwchapmungrok. O rangchak bai Asin bo thangkha, Kati ha paikha. Tabukni somoi rok bo. He, jadu. Baba kwrwi ni yagulo. Ja, sipile bu baba khumja bu bale yelo. Bwsai, bwsai, babung the bwsak lai paya. Jadu ba. He, phungne salobo yongore phungkho. Kamalpurni simi Probirni logio Salomini kokthum, Chini Khorang. Ras Purnima no twiwi phainai 5th November salmario Potisori Murasing kamio khlaijaknani thangwi tongo phil 46 haste beremni Murasing Socio Cultural Banik. Koktisalo kokthum panda khlaiwi o kokno saklaimung rwkha Murasing hodani twiphang Sunil Murasing. Abo hai kheno asalni kokthum pandao kok sanani thangwi organization committee ni adongrok sakha asalni panda chengjaknai hasteni montri Animesh Debbarmani yakromwi. Abono karwibo tongnai montri Shukla Charan Noatia, MLA Pramod Reang, MC Padmalochon Tripura, Murasing hodani twiphang Sunil Murasingno khobwi tei kubun adongrok. Chwngno Murasing Socio Culture khlainai Ras Purnima Sri Krishnoni Ras Jatrano twiwi. Aboni bagwi chwngno Socio Culture ni mela bo achugwi tongo. Oro proti bosor haino borok punnarthi rok somagom wngo, abo to busuk wngnai, abo to samaya, din din bartwi se tongo. Tei chini ro je stall khulokmani rok, aborok to sai khwna rwphaikha. Hwnkhe chwng jonogonno ektai barta rwnai, chini mela susringkhol jate wngnai jat, kuno kephek manwi chalaiyawi melano thik khlai tisawi chini Horichan Gosaino khulumung yapharwi jotono thanglaijathok. Tai kaisa barta kotor khlai ang Murasing dophani twiphang hisabe satai khlaio, nitantono ontoto pokkhe 3 kilometer kuno chuak, arak ba kephek jatiyo manwi jate tisaya jat, abono chwng pokrito pokkhe chwng nised khlaio. Abo chini ro wngya, agebo chwng khlaijak, tabukbo chwng khlaijak, hwnkhe orchestra ni tale tale kuno rokomni kuno bisringkhola wngya jat khlai chini volunteers chwrai takhuk bukhuk rok tongpaio, prai samano to 150 jon rwo, taklai chwng 200 rok rwnani bwkha. Hwnkhe chini helper hisabe Shanti Surokha Bahini rok tongo, borok bo 150 theke 200 rwnani hinwi SDPO saheb no chwng koikha. Hinkhe iro khub kaham khlaino kreta bikreta rok jomayat wnglaio, susringkholano narwk laiwi chwngbo tongo bising bising, chwng hoda, Murasing hoda, ekkebare first to last obdi chwng aradhona khlai twtwino chini melano naikolwi tonglainai. 46তম আমাদের রাজমেলা উপলক্ষে মুরাসিং সামাজিক সাংস্কৃতিক মেলা 2025 এর পক্ষ থেকে উপস্থিত সাংবাদিক বন্ধুগণকে আমি আন্তরিকভাবে শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমাদের এবারের রাসমেলা, সরি, মুরাসিং সামাজিক সাংস্কৃতিক মেলা 2025 5ই নভেম্বর শুরু হতে যাচ্ছে। এই অনুষ্ঠানে আমাদের অনুষ্ঠানকে আমরা মূলত দুটি ভাগে আমরা ভাগ করেছি। প্রথমটা হচ্ছে সকালের অনুষ্ঠান। সকালে সামাজিক অনুষ্ঠান এবং পূজা অর্চনার মাধ্যমে প্রথম বেলার অনুষ্ঠানটা শুরু হবে সকাল 10 ঘটিকায়। সেটা শুরু হবে আমাদের সমাজের যে যিনি তুইফাং মাননীয় সুনীল মুরাসিং মহোদয়, উনি নীলধ্বজ উত্তোলনের মাধ্যমে এই অনুষ্ঠানের শুভ সূচনা করবেন এবং সাথে সাথে পঞ্চপ্রদীপ প্রজ্বলনের মাধ্যমে এই অনুষ্ঠানটা আমাদের হদার শিরোমণি দ্বারা, শিরোমণি নয়ন কুমার মুরাসিং দ্বারা এটা করা হবে। এবং এর পরবর্তী সময়ে সামাজিক কীর্তন আমাদের অঞ্চল শিরোমণি শ্রী অশোক মুরাসিং দ্বারা পরিবেশিত হবে। এইভাবে প্রথম বেলার অনুষ্ঠানে সংক্ষিপ্ত আলোচনার পর দুপুর 12টা নাগাদ আমাদের প্রথম বেলার অনুষ্ঠানটা শেষ হবে। এরপরে দ্বিতীয় বেলার যে অনুষ্ঠানটা শুরু হবে, সেটা হচ্ছে সন্ধ্যায় 6 ঘটিকায় মূল অনুষ্ঠান শুরু হবে। আমাদের 6:30টায় উদ্বোধন হবে। উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে উদ্বোধক হিসেবে থাকবেন রাজ্যের মাননীয় মন্ত্রী শ্রীযুক্ত অনিমেষ দেববর্মা মহোদয় এবং প্রধান অতিথি হিসেবে থাকবেন আমাদের রাজ্যের মাননীয় এবং স্থানীয় যিনি মন্ত্রী হিসেবে আছেন শুক্লাচরণ নোয়াতিয়া স্যার মহোদয়। এইভাবে আমাদের দ্বিতীয় বেলার অনুষ্ঠানটা শুরু হবে। আর দ্বিতীয় বেলার মধ্যে আমাদের মূল তিনটা অনুষ্ঠান আছে। এই অনুষ্ঠানগুলি সাথে সাথে চলবে। মন্দির প্রাঙ্গণে আমাদের যে হরিসভা, সেটা শুরু হবে সন্ধ্যা 6টা বা 6:30টার থেকে শুরু হবে। এটা আমরা অলরেডি মিটিং করে আমাদের মধ্যে আলোচনার মাধ্যমে অলরেডি সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়ে গেছে। Abo hai kheno aswkni kokthum pandao manjakha Murasing Hodani Twiphang, Sunil Murasing, Banikni GS, Bhaigocharan Murasing, Youth Organization ni Achuphang Rajesh Murasing no khobwi tei kubun adongrok. Santir Bazar ni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Chorilam hatini baniya khlainai Sopon Mojumdar botok khlaijakmani kok silsamung kasaka. Chorilam amchaini khoroksa adong Rajesh Das ni mungwi patimungno twiwi Bishalgarh thanao Rajesh Das ni mungwi FIR khlaikha Chorilam hatini baniya khlainairok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Chorilam Gotom Colony amchaini tongnai Rajesh Das Chorilam Porimol Chomoni amchaini Sopon Mojumdar no pa bai botok khlaimani koktwma kasui phaikha. Aro no sago dukhu mankha a baniya khlainai Sopon Mojumdar. A patimungno twiwi koktwi salo Bishalgarh thanao khlaijakha FIR. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnaino kerongni lama tei kwrak satomung rwjaknani sanmung tisalaikha baniya khlainairok. বুধবারে 8:30টার দিকে আমাদের পরিমল চৌমুহনীর ব্যবসায়ী রাজেশ দাস আমাকে প্রচণ্ড আঘাত এবং দেখেন আমার চেহারা, উনি আমাকে খুন করার অবস্থা ছিল। বাসুদেব না বিশ্বনাথ দেবনাথ, উনি আমাকে বাঁচিয়েছেন। হ্যাঁ, আমরা যারা সবাই সিদ্ধান্ত নিয়ে পরিমল চৌমুহনীর ব্যবসায়ীরা এসে থানার, বিশালগড় থানার আমি সুষ্ঠু বিচার চাই। আমি ওকে কিছু বলিনি, ও বেশি আঘাত দেখেন, আমাকে মারধর, প্রচণ্ড মারধর দেখেন। আমার রাজেশ দাস, গৌতম কলোনি, পরিমল চৌমুহনী, স্বপন মজুমদার। আমরা বিশালগড় থানাতে এসেছি, এখন আমরা সুষ্ঠু বিচার চাই। পুলিশে কাজ করবে, আমরা কি বলবো দাদা? আমরা এখন লিখিতভাবে অভিযোগ দিয়েছি, সমবায় ব্যবসায়ী, হ্যাঁ, তখন পুলিশ দেখা যাক কি করে। Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo DYFI ni 6th Regional Conference no twiwi thirwmani panda khlaijakha. Manjakha Agartala Municipal Corporation ni kwcham Deputy Mayor Somar Chakraborty, kwcham Councillor Susanto Das no khobwi tei kubun adongrok. Aswlo Aralia Loknath Parao sakmwswngwi thirwmani panda khlaijakha. Asalni pandao narayo okra wngwi manjakha DYFI State Committee ni Secretary Nobarun Deb, President Arindam Biswas, Divisional Committee Secretary Subhankar Majumdar, State Committee Member Khokon Ghosh, Regional Secretary Shyamal Robidas, President Amitabh Karmakar, Pankaj Ghosh, Mihir Dotto, Babul Debnath no khobwi tei kubun adongrok. পর্যন্ত আমাদের সংগঠনের সম্মেলনগুলির কাজ আমরা হাতে নিয়েছি। আমাদের ডুকলি বিভাগেও, আপনাদের জানার জন্য বলছি, আমাদের ডুকলি বিভাগের 15টা অঞ্চলের সম্মেলনের কাজ আমাদের শুরু হয়েছে। আড়ালিয়া, ডুকলি বিভাগের অন্তর্গত আড়ালিয়া অঞ্চলের সম্মেলনকে, ষষ্ঠ সম্মেলনকে সামনে রেখে আমাদের আজকের এই রক্তদান শিবিরের আয়োজন। আপনারা জানেন, গোটা রাজ্যে যখন নেশার রমরমা, ট্রেনে বগি ভরাই করে যখন নেশার সামগ্রী গোটা রাজ্যে আনছে, আমরা ডিওয়াইএফআই দায়িত্ব নিয়েছি রক্তদান শিবির করার। আমরা বলতে চাই দায়িত্ব নিয়ে, গোটা রাজ্যের সাধারণ অংশের মানুষের জন্য আমরা যেই জায়গায় দুস্থ পরিবারের মেয়ে বিয়ের সাহায্যের জন্য এগিয়ে আসি, সেভাবে আমরা রক্তদান শিবিরের জন্য আমরা দায়িত্ব নিয়ে কাজ করে থাকি। আপনারা দেখেছেন, রাজ্যের মন্ত্রিসভার একজন গুরুত্বপূর্ণ মন্ত্রী সরাসরি বলতে দ্বিধাবোধ করছেন না যে আমাদের ইনকাম সোর্স কি, তোল্লা আদায়। এই জায়গার মধ্যে আমাদের প্রতিবাদ, নেশার বিরুদ্ধে আমাদের প্রতিবাদ, রাস্তায় মিছিলের মধ্যে দিয়ে আমরা এই প্রতিবাদ করছি, রক্তদান শিবিরের মধ্যে দিয়ে আমরা এই প্রতিবাদ করার মধ্যে দিয়ে আমরা গোটা ডুকলি বিভাগ সহ গোটা রাজ্যের মধ্যে বার্তা দিতে চাই, আমরা ডিওয়াইএফআই মানুষের স্বার্থে কাজ করি, রক্তদান শিবিরের মধ্যে দিয়ে মানুষের সহযোগিতার জন্য আমরা হাত বাড়িয়ে দিই। এই হচ্ছে আজকের এই রক্তদান শিবিরের মোটামুটি আমাদের উদ্দেশ্য, আমাদের লক্ষ্য। Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Swkango hinkhe hukbar khlainairokno swkangwi twlangnani bagwi mui kwthwng bwchwlwi rwjago. Tabuk hinkhe mungsabo rwjakya. Koktisalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kok silsamung tubukha Sara Bharat Kisan Sabhani haste tangphang Pabitra Kor. A salni kokthum pandao kok sanani thangwi Kisan Sabhani haste tangphang Pabitra Kor sakha, laijwnai 27 October o kaisa koksa panda khlaijakha bodolni bwkhaktwi. Aro o issue no twi sajakha koklam, aboni bisingono kaisa gosimung naharjakha Agriculture, Horticulture and District Magistrate Office bwskango kaisa khadumani kuthumlaimung khlaijaknai hwnwi. সারা ভারত কৃষক সভার রাজ্য কমিটির সভা গিয়েছিল সারাদিন, গত 27 তারিখে। সাধারণত আমরা পরের দিনই করি, কিন্তু আমরা বিভিন্ন কারণে একটু ব্যস্ত থাকার কারণে আমরা আপনাদের কাছে আমরা বসতে পারিনি, আমাদের মিটিংয়ের সিদ্ধান্তগুলো জানাতে পারিনি আর কি। এটাই মূলত আজকে আমাদের সংবাদ সম্মেলন ডাকার উদ্দেশ্য। আমি প্রথমেই ধন্যবাদ জানাবো কেরালার বাম গণতান্ত্রিক সরকারকে, যারা ভারতবর্ষের ইতিহাসের মধ্যে এবং কেরালা রাজ্যের জন্ম 70 বছর হতে যাচ্ছে সম্প্রতি, তারা একটা যুগান্তরকারী সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছেন যে কেরালাতে তারা বিভিন্ন পর্যায়ে যে কাজ করছেন মানুষের কল্যাণের জন্য, এবং এটা যে দল মত নির্বিশেষে এই কাজটা করছেন, তার ফলে সেখানে নীতি আয়োগ পর্যন্ত বলেছে সবচেয়ে কম দারিদ্র আমাদের ভারতবর্ষের মধ্যে কেরালাতে আছে। তাই কেরালা সরকার গতকালকেই একটি বৃহৎ অনুষ্ঠান করে তারা ঘোষণা করেছেন, এই কাজের মধ্য দিয়ে অতি দরিদ্র যারা, তারা প্যারামিটার ঠিক করেছেন চারটি, যাদের বাড়িঘর নেই, যাদের খাবারের সংস্থান নেই, যাদের পরিবারে চাকরিজীবী কিংবা কর্মসংস্থানের লোক নেই, লেখাপড়া যাদের পরিবারে কম আছে, এই চারটি প্যারামিটার থেকে তারা চিহ্নিত করেছেন বিভিন্ন অ্যাঙ্গেল থেকে সার্ভে করে যে 60,000-এর উপরে পরিবার আছেন, ছিলেন যারা, তাই তাদেরকে হাতে কালকে এই চারটি বিষয়, যেগুলি অতি দারিদ্র হিসেবে তারা চিহ্নিত করেছিলেন, তাদেরকে তার উপরে ওঠার জন্য সমস্ত দায়িত্ব সরকার গ্রহণ করে এই কাজ হাতে নিয়েছে। এটা বলা যেতে পারে সমাজ বিপ্লব হলে এটাই সমাজতান্ত্রিক চেতনা, যে সবাই যাতে খেতে পারে, লেখাপড়া করতে পারে, বাসস্থান থাকে, তার কর্মসংস্থান থাকে, এটাকে নিশ্চিত করা। অপরদিকে আরো দুটি সিদ্ধান্ত কৃষকদের জন্য নিয়েছেন। আমাদের দেশের মধ্যে কেরালা হয়েছে রাবারের দিক থেকে সবচেয়ে ঘনত্ব বেশি এবং তাদের প্রধান ফসল হয়েছে রাবার। রাবারের বিভিন্ন কারণে, আন্তর্জাতিক কারণে এবং আমাদের দেশে অবাধে বিদেশি রাবার আসার ফলে রাবারের বাজার দর প্রচণ্ডভাবে কমে গেছে, 200 টাকার নিচে নেমে গেছে। আমাদের রাজ্যের মধ্যে 160, 70, 80 এরকম চলছে। সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, যারা এরকম 5 হেক্টর থেকে 10 হেক্টর পর্যন্ত জমির মালিক রাবারের, 200 টাকার কম যদি পড়ে যায়, 200 টাকার কম যেটা হবে, 200 টাকা পর্যন্ত কেরালার সরকার তাদেরকে ইনসেন্টিভ দেবেন সমস্ত রাবার উৎপাদকদের। আরেকটা সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, আমরা জানি আজকের যে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, তিনি 2014 সালে এই প্রতিশ্রুতি দিয়ে এসেছিলেন যে doctor Swaminathan minimum support প্রাইসের জন্য যে সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছেন, এটার ভিত্তিতেই minimum support price কেন্দ্রীয় সরকারের হবে। যদিও এটা নরেন্দ্র মোদী সরকার এসে দেননি, না দেওয়ার ফলে যে কৃষক আত্মহত্যা সারা দেশে প্রতিদিন 31 জন কৃষক আত্মহত্যা করে, এটা কমেনি, বাড়ছে। এবং নরেন্দ্র মোদী সরকার আসার পরে 3 লক্ষের উপরে কৃষক এবং ক্ষেতমজুর তারা আত্মহত্যা করতে বাধ্য হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum chini khorang. Rudrakshi Sahani Abul Sumano bwskango tonwi blood donation tei health camp khlaijakha. Pandao naroi wngwi manjakha AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dottono khobwi tei kubun adongrok. বরণ করে নেব। আপনাদের প্রত্যেকের কাছে অনুরোধ রাখবো, করতালি দিয়ে অভিনন্দিত করে নিচ্ছি রুদ্রাক্ষী সাহার শুভ আহারের অনুষ্ঠানটি। এক জোড়া পাখি এবং এই পাখি উড়ে যাক নীল আকাশে। A salo Dottopukur Kalitila o tongnai Ramu Saha tei Champa Deb ni bwsajwk Rudrakshi Sahani Abul Sumano bwskango tonwi blood donation tei health camp khlaijakha. A pandao manjakha AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dotto, Corporator Subrajit Bhattacharjee, Mayor in Council Bapi Das no khobwi tei kubun adongrok. যে পেশাগত দিক থেকে সমস্ত দায়িত্ব সামলিয়েও সমাজের প্রতি দায়িত্ব ও সামাজিক কর্তব্যকে সামনে রেখে এই ধরনের যে অনুষ্ঠানের আয়োজন করেছেন এবং বিশেষ করে ওনার কন্যার যে মুখে ভাত অনুষ্ঠানে এই ধরনের উৎসবের আয়োজন, রক্তদান উৎসবের আয়োজন করেছেন, ওনাকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। শুভ্রজিৎ খুব সুন্দরভাবে বলার চেষ্টা করেছেন, সরকারিভাবে, বেসরকারিভাবে আমরা বিভিন্ন আলোচনা সভায় বা বিভিন্ন অনুষ্ঠানে আমরা সকলকে এই রক্তদানে এগিয়ে আসার আহ্বান রাখা হয়। সরকারি পর্যায়ে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আহ্বান রাখেন, আমরাও রাখি, কিন্তু এটাকে কার্যকরী করার জায়গাটা কিন্তু অনেকটা কম থাকে বাইরে। কিন্তু এই রামদেবের মতো পরিবারবর্গ কিন্তু এগিয়ে এসছেন, তার থেকে কিন্তু অন্যান্য পরিবারও উৎসাহিত হবেন। আমরা বিশ্বাস করি আমাদের রাজ্যের যে সরকার অনুমোদিত 12টি ব্লাড ব্যাংক এবং বেসরকারি দুটি ব্লাড ব্যাংক, মোট 14টি ব্লাড ব্যাংকের মধ্যে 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 রক্ত স্বল্পতা দেখা দেয়, তার চাহিদা এবং যোগানের ভারসাম্য রক্ষা করে এই ধরনের রক্তদান শিবির বা উৎসব। এটা উৎসবে পরিণত হয়েছে আমাদের রাজ্যে। আগে সরকারি পর্যায়ে রক্তদানের শিবির করা হতো সরকারি পর্যায়ে বা কোনো কোনো এনজিওর মাধ্যমে। এখন এটা উৎসব আমরা বলি এই কারণে। এখন কারোর বিবাহবার্ষিকী, জন্মবার্ষিকী কিংবা শ্রাদ্ধ বাসর, বিবাহ আসর, ক্লাবের প্রতিষ্ঠা দিবস, রাজনৈতিক দলের প্রতিষ্ঠা দিবস, কোনো ব্যক্তির বিভিন্ন পারিবারিক অনুষ্ঠান, বিশেষ করে এই ধরনের যেমন অন্নপ্রাশন অনুষ্ঠানে যেমন রক্তদান বা রক্তদান শিবির আয়োজন করেছি, এটাকে এখন আমরা উৎসব বলি। কারণ উৎসবের দিনে এই আয়োজন করেছি, এই কারণে আমরা উৎসব। এখন সারা রাজ্যে আমাদের এটা রক্তদান শিবির নয়, রক্তদান উৎসব হিসাবে আমরা পালিত করি এবং পালিত হয়। তো আমি বলবো যে যেটা শুভজিৎ বলার চেষ্টা করেছেন, যারা আজকে রক্তদান উৎসবে অংশগ্রহণ করেছে তাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাই এবং বিশেষ করে যারা রক্ত গ্রহণে সহযোগিতা করছেন আমাদের রাজ্য সরকারের স্বাস্থ্য বিভাগের ডক্টর এবং প্যারামেডিক্যাল স্টাফরা, তাদেরকেও আমি অভিনন্দন জানাই। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum chini khorang. Haino hai nungjaknai twini biyalo klaijak Dolai hangkhorni Isa Monu Sotobon Karbari Para amchaio tongnai Tiprasa tongkosong lukurok. Tripura hasteo triple engine haphang, phiyaba tabuk phano kami amchaio tongnai Tiprasa tongkosong lukurokni kwpalni birman kaikyakhu. Sal phaikha hwnkhaino hasteni tongkosong lukurok sak baithangni manthaino manani bagwi haphangni thani yak phehelwi sanani nango. Haiphano se manya borokni manthai. Abo hai mangpilino kasui phaikha Isa Monu Sotobon Karbari Para amchaini. A amchaini tongnai tongkosong lukurokni bisingo tabukbo kwrwikhu nungjaknai twi kaham. Aboni bagwi belai kheno jwngjalo kwlaijak. Tabukbo nungnani nangkhu goirengni twi.